Hanjang langsung Sport Association atum pen Rajan Rongpi apan kangthum karne asai kedeng. Homtom Meghalaya pen Thengpi kanghu akari ingnam rakom asai kiatum kinep dunlong. Number 15 Mahamaya Constituency ke Palo Ampukuri LP School along BGP Asong atum Mai Kangni. Kardom ada belta long peneli belta than bang thare harmony ben number tang pan pen arjik thang. Hanjang langso Sport Association atum pen paterpi ponsi non hanjok Malaysia penang along. Asia Pacific Master Game keram tang chiti ni phai troxy arni pen ni phai krep ho arni an ke paman pon along hanjang langso America Rajan Rongpi alang lichir ke jor along 56.9 meters an chir jor si ke thoman deng anong e mate bronze medal kache palong dun abang phu aphan kangthum karni ra pen karchu aberta card news pherang ke bokazan pen bilta nang pale Lasso aning karong pensi hanjang langso Sport Association atum alang lihem ka chewang ahod dilai an pale dun si kangthum karne pado Puthot alang li phan hanjang langso pathu aklam along an palesi alang li rong pi sangho aphan karbi poho karbi achon phulong gamusa lapen nong e hanjang langso Sport Association Hinchong Club Suryajan Bazar Committee KSC BDC hanjang langso Sport Association Women Team Asu Suryajan Regional Committee karbi rong sar amai SGB lapen prekjang aptum archu pondo alang li rong pi sangho India, Assam, lapen karbi anglong arada phan nong me keban abang pu aphan Abarim, hanjang langso Sport Association Amaipu, Rajan Rongpi, hanjang langso Sport Association Amaipu, Jivan Chandra Pathak, Kasa Joint Secretary Langtuk Timung, lapen kethe keding atum, Chitong Dunpen, Kachuro Alamthe Pajirenti, Bron Medalist, Rajan Rongpi alang liki inut kaduredet, ahem pensi kebang, lapen alang li penan arta hutpen, sport mate, kepathu anatu aning ke hangpik abangku. Laso ajok se piniar ni anke isi angdeng anke kichun asondo alang amethang akai alamu along lam ke than pon ke aprangsi arna mapan akiru pajirlu athe ajar akamle claim siteme arna mahirjume dunangji aduntu labangso pathu aphan ni aklong pen kachuru pajirlu alang li ki inut kaduridet ahem pen sikewang lapen alang li pinan arta hotpen sport mate ke pathu anatu aning ke hangpik abangku laso ajok se piniar ni anke isi angdeng kiun Asonsi chithek longlo lasinon uikimi atum ke pathu penta aledo nongnam ta do pusi than anparta arang likar bengno autonomous council CM pen ke pajir anong e lapen boreng awarsai ke pajir apot kachuru alamthe pajir Forest Department Hamren Division Protection Ring Arranger Bogeswa Teron pen Japon si chitini phai cleaner cap arni Langhempi adung Meghalaya pen Thengpi nangkanghu akari Bolero pick up van Homthop kenep dunlong aberta Card News perang ke huntor kropen bilta nang pale Card News channel pen adimalong an kahumri dun bilta kirip dunlong atengke chitini pai kre troxy aningwe porphai isira achitim apor Hamren Protection Ren pen bilta kelong atengsi ajo mar Langhempi along an humri damsi ingnamajo humri dunlo alang lilong Hamren Police Station OC Bharat Chandra Konwar lapen ongdung raikom asai ki atumta cherap chitudun si ingnamajo kirik kakuru asai padolo adap kangthang apor hut alang litumpen bolero pick up hum throk thengjang thu atheng pikang hu akari chetong dun si tumpra dun tublo alang litumpen hum thoman ke nep dun longlo bonsta me hum thom ke kar longji lo pusi bilta pachini kinep dun long akari hum ke ML05 M0662 lapen humni ke anombor ave forest lapen police Atum Thengpi kanghu akari kinepdun abirta longse socheng amreng Border Development Committee amaipu Agustin Hanse pen danglok ongdung arar atum chetudun তাৰমানে আমি যোৱাকালি মাছ ৰাতি এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলোঁ সেই পম খেদি আমি প্ৰায় 1:30 বজাত উপস্থিত হৈছিলোঁ লাংহেম্পি এৰিয়াত য'ত ইলিগেল ফেলিং হৈ আছিল তে ৰাতিপুৱা আমি যেতিয়া গাড়ীবিলাক ওপৰত যোৱা দেখিলোঁ গোটেইখিনি আমি আগুচি ধৰিছোঁ আৰু মোৰ হেল্প ল'বলৈ মই অনাৰেবল মোৰ কিবা অচি ছাৰক মই কিবা কৰি কল কৰিছিলোঁ লাছে হক লো দিলি তুমি কিদাম কাঙান সময়টা এইটো ফৰেষ্ট আমৰেন ডিভিজন নম ফান্টা ইনফৰমেশ্যন পিবম লো যে থেংপি আজুনাৰ লসন কে পন থাইদুন লং বম লো
la sinang tum chilang tha forest tum tha ni tum pulo la puson thak thak aprang pen tan ne dun bom la puson nang tum chinin ma aprang na ni tum thegan long bom lo nep ke nep bom lo lang tum ta ke claim le lo spedu de le lo claim bom lo nep bom lo phit se pinian ta me patuwi ta la an hum pi phogari lang tum ke spedu ko yoi ni pen ne bon long lo nili tum pen as a local pen ki puyi bang la pohelo ar mane thengpi anuksan the dung lo yong bose nil tum local lam tanong ken neng ke oi ta du kok lo themai tum kar biang long thengpi lana lon ki du ekdom mithang aya karbi u pe pin se ajati kaprek tum pen la son ke klem ke dam simit me pin la sini tum ta local pen bang ke pena dik pena son jonar lo la son ke klem pon ke thek won long bote ni tum ta ke klem bang kutum phan Number 15 Mahamaya constituency ke Paulo Ampukuri LP School along Chitini Phaikrei Narkep Arni Congress AGP KADF Lapen Songwe Asong along ke dodun abang pubang phiatum methang asong pen COC BJP asong mate Karbianglong Autonomous Council MEC Lunsing Terong along kaching bedun atuma phan ke deng amai ke pado pon aberta kadnu salong berta nang pale Mailong Ampukuri local committee amai phu patoi phang chopen kachari pon amai along gram kendra langchari abang pura jesteron pen mai ke pha alam the klar dak pen than pachini labang so amai long alhisar po aman pen Karbianglong Autonomous Council MEC Lunsing Teron chetong dun manpeng alhi aman pen district ST morcha amai phu rupmu tokbi dokmoka lems chairman rupsing Teron VDC chairman longsing tokbi samilang so block mondol achunbang babu diso lapen dokmoka town mondol amai phu pralat timu pen chenglok penan abang phu bang phe tum chetong dun pen mai RD pidun Mai long Karbianglong Autonomous Council MEC Lunsing Teron pen lamthe ke jai pon ke Central State Lapen Karbianglong Autonomous Council along sitame ilitum BJP asorkar si nangchari lo lasi ilitum ta angkang isi kidon ning isi pen BJP asong along dudun rapet pen kangthur asai lapen kiduk kelak arat aparman sorkar pen nangkapale asondo an sitame chodeng dun lo nang pusi ningche আজি অটলনিক অভিযান যোগেদি 2 লাখ টাকালৈকে আমাৰ চৰকাৰ ফালৰ পৰা সাহায্য দিয়া হ'ব এইবিলাক ঘটনা আমাৰ ভাৰতীয় ঘৰৰ লগত লেট্ৰিন ল'ৰা ছোৱালীৰ শিক্ষাদানৰ কাৰণে বিনামূলীয়া পাঠ্যপুথি বিনামূলীয়া এডমিশ্যন লগতে স্কলাৰশ্বিপ স্কুলিং স্কিম যোগেদি এইবিলাক আমাৰ বিভাগবিলাকে দি আছে তথা আনছে কিবা non dedicated na pansin kami vector सरकार ही बेनादामा बागे हातला कोणी लसन देवा सिकाने इनके बीजेपी सरकार ही गवर्नमेंट ही पेन लाख होरा किसी मैदान के गवर्नमेंट भालो का सहाय कर दिया होगा Namalam support han berta mok tan ponik sina Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecho ason la penthesire alang hithi kulat along longpon ikji. Kang tirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecho ajam thu tharmit adu thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items.
One, come on. Grand opening of Bazaar, India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar, India. Dinamo Piputat Bertalong Wangtulong Rongkhang MSC Constituency Chitini Paikret Roxy Arni MSC Horan Singh Bay Ronggrup Mate Police Station Tika Langchingbar Lapen Paklongjon Ahawar Kachihumridam Aberta Card News Along Berta Nang Pale MSC Horan Singh Bay Rongkhang MSC Constituency Angkang Kahumridam Lapen Maiki Pado Damahut Mohila Morcha Maipi Rani Kramsapi Mohila Morcha Klembangpi Amphu Teronpi Mirtabon Kramsapi Rongkhang Mondol Bidisar Boleshwar Hanse Atumen Chenglong Penan Rongkhang Constituency BJP Party along Arpukido Bangpu Bangpietup Chetongdun Polling Station 101 along Tika Lapen Langchingbar Arong along Maiki Pado Panahut Congress Lapen ASTC Song along Kachirabdun Abangpu Bangpietup Chingbedun Langchingbar pen kilometer Prian Kahelo Cheret along ta Kahumridam Pado Alang li Kahumridam Mahut Hadak Arong Aratum Government pen Kirap Kipajir Ponason Kilongdun Abirta MSC Phan Than Pachini Dun Lapen Alang li Phan Kachuru Alam Theta Kipajir Pon Pado Puthot Kewangji Arni MSC Bay pen Radaphan Kirap Kipajir Ponjia Phan Ong Dun Katin Thora Mositami Kedeng Ponjia Phan da Lam Theche Chakteka Ada berita bang lapan sikang tran ponglo dumit thagme kurbang tu